Stiamo a risloccare Prendiamo la macchina Questo è già passato A me mi si fermò Guarda qua Ma è cattino E' tutto scemo questo Come a me Scusa come a me mi si fermò Si vede che c'è acqua nella marmite Perché poi c'è Guardate il pandino cammina Io mi filmavo Ma è che? Sei mio Quello pure sta passando Solo la mia se fai male Qua è più bassa va pure